Hola, yo soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo leer y pronunciar el sonido de la letra Q en inglés. En inglés, la letra Q se llama Q. Dígale conmigo. Q. Muy bien. This is the letter Q. En inglés, la letra Q tiene el sonido de Q. Q. Para pronunciar el sonido correcto tiene que comenzar con la boca abierta y redonda, así. Q. Después, mueve la lengua arriba y abajo y abra la boca un poquito más, así. Q. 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 Muy bien. Practica conmigo. Q. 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 Muy bien. Una palabra muy común en inglés que comienza con la letra Q es la palabra quick. Qu, qu, quick. Rápido. Quick. Muy bien. Otra palabra muy común que comienza con la letra Q es quilt. Qu, qu, quilt. Quilt. Colcha. Muy bien. Recuerde, en inglés la letra Q se llama Q y tiene el sonido de Q. The letter Q says Q. Q, Q, Q. Muchas gracias por venir y aprender conmigo. Ojalá que nos vemos muy pronto.